Haleluya. Mkhulu kakhulu uNkulunkulu. Lo nkulunkulu wakho mkhulu kakhulu. Amen. Umbhalo uthi tingilozi tidungeleta sihlalo sakhe. Timphiko letingusikisi ngatimbili timphiko tivale emehlo ngatimbili timphiko tivale tinyawo ngatimbili timphiko tindize tidungelete leso sihlalo tivale emehlo ngoba uNkulunkulu omkhulu kakhulu. God is almighty. You serve a mighty God. Cela ukukhumbuta ukuthi etikhatsini tonke ungakhohlwa lo nkulunkulu wakho mkhulu kakhulu. Kude simo lesingema phambi kwakhe. uNkulunkulu mkhulu kakhulu. Wakhombisa emandla, wakhombisa kuhlakanipha nebukhulu bakhe navusa Jesu ekufeni. Amen. Lapho sitha nebabusi bese bathembile netingilozi ukuthi kuphelile, kodwa ngelanga lesithathu wakhipha livi, light shine in darkness. Wakhipha livi, kukhanya kwakhanya ebumnyameni. Yavuka ingonyama yomndeni kaJuda ngalokuthi uvukile. Sesinesibindi sekubhekana noma ngabe ngiliphi ilanga. Kube Jesu akavukanga, sibekulilelwa, sibekukhalelwa. Ayibongwe inkosi ezezulwini, uvukile ethuneni, uyaphila phakadze. Lemisebenzi lebekayenda asaphila ngalokhu uvukile uqhubeka uyayenda lamhla. Amen. Uma ngabe kukhona kugula empilweni yakho, ngicela kusho ukuthi lo Jesu lagqotshwa uNkulunkulu ngemandla amoya longcwele, ahamba aphilisa bonke labacinzetelwe mandla Satan, uvukile lamhla, angayiletha impilo kuleyo mpilo. Ngoba uvukile ethuneni, kukhona lokufuna ahlale njalo aselivalweni, akusiwe nakuphakama nje ilanga uyathi uthi, oh Nkosi yami, laphuma ke la. Ngalokuthi Jesu akavuki kuphela, kodwa lamhla uphila kuwe, uqhubeka lapha agcine khona. Ligama lenkosi alibonga. Uthi lemisebenzi babe la ngithume uthi ngiyende, niyoyenda nangetulu kwalele ngiyendile. Amen, amen. Ayibonge inkosi yasezulwini. Babe, siyakubonga egameni la Jesu, musa neluthando lwakho. Wethembekile inkosi, umkhulu kakhulu. Sifundzise Nkosi impilo yekuhamba sesaba uNkulunkulu. Sifundzise Nkosi kukusaba, sifundzise kukutsandza. Fundzisa tingqondo tethu Nkosi tingakuthathi bulelesi. Egameni la Jesu Kristu lophilako. Siyabonga umselo sentele wona, sibantfwana baNkulunkulu. Sihlala naNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala kithi. Sikunika ludumo, emandla nankatimulo ngaJesu Kristu lenkosi yethu. Amen. Amen. Sibonge inkosi nasezulwini, sibonge inkosi, sibonge make Mabunza umusa longaka. Ngicela sesishaya itandla bazalwane, and I appreciate inkosi. Amen. Libandla simiso saNkulunkulu lesimiswe nguNkulunkulu luqobo etikwesisekelo sekuqitheka kwengati eCalvary nesizathu sekuletha insindziso kulomhlaba lobhubhako. Na ukhuluma ngelibandla ukhuluma ngesimiso saNkulunkulu. Akusumcabango wemuntu, akusikwenta nekuhlakanipha kwemuntu. NguNkulunkulu uqobo lwakhe lasungula libandla. Wathi Jesu ngiyolakha libandla lami. Emagede esihogo ngeke aphumelele. Ngeke alinqobe. Libandla ngumtimba la Jesu lovukile atibonakalisa khona emhlabeni. Na ukhuluma nga the church ukhuluma ngemtimba waKristu latibonakalisa ngawo kulomhlaba lobonakala ngemehlo. Libandla nguwe ngimi ngithi sihlangene lesivumele uNkulunkulu ukuthi aphile kithi. Uthi kanati yini ukuthi nilithempeli lami? uNkulunkulu abe senthabeni Moses agibela intsaba ayokhuluma naNkulunkulu. Wathi sondzeta uNkulunkulu ngelithabanekele. Wathi ngakhele lithabanekele. Ngisondzele kuze ngibe dvute nabo. Amen. Wase uNkulunkulu uhlala bukhona bakhe kulomphongolo. Njalo nabahamba bahamba nemphongolo. Nakunemphongolo banesibindzi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Kanti injongo yaNkulunkulu akusiko kuhlala ethendeni. Nakafika Solomon wamakhela lithempeli. Injongo yaNkulunkulu akusiko kuhlala ethempelini. Injongo yakhe wathi ngibani lotangakhela indlu ngidotakhela mina indlu. Namambala wayakha. Nakafika emandla moya ongcwele aletha insindiso empilweni yakho wase uthi wena ulithempeli lami. Wasuka la khona khona wahlala ekhathi kumuntu. Ayi wase uthi Jesu ngitekuto wokhela umlilo kanganani ngifisa ukuthi ngabe sowokhelekile. Ukhuluma ngani? Ukhuluma ukuthi uNkulunkulu afika ahlale angena aphile empilweni yemuntu. Nase kuphila uNkulunkulu empilweni yakho, empilweni yami. Ubo wati ke ukuthi konke sokunqobile uNkulunkulu empilweni yakho. Kude simo lokumele usesabe ngalothi uNkulunkulu uzophila kuwe. Tonke tinkinga temhlaba, tonke tinkinga umuntu labhekana nato uyotilandzela ukhandze imphandze yato isono. Libandla kuphela lelikhona kubona nalelinikwe amandla ekudila nemphandze yetinkinga temhlaba. Ligama lenkosi alibonga. Bese ke uthi libandla is non-essential. Ungivile. Bese uthi libandla hawu hawu alisiko mqoka libandla. Tikhona tinhlangothi letimcoka ngoba libandla alikhiciti imali. But ngicela kusho ukuthi na ukhuluma ngelibandla ukhuluma ngesimiso saNkulunkulu lophezulu kwako konke. Uma ungakholwa uNkulunkulu, ungakholwa ngumsebenzi kaNkulunkulu, dlalela lapha ekudzeni, ungasondzeli emgwaqweni wemsebenzi waNkulunkulu. Igama lenkosi alibonga. Akudlalwa la. Ngumsebenzi lomatima welizulu. LeNkulunkulu aqithe ingati yakhe kuletha insindiso emhlabeni. Ungasondzeli uma ungeti nenhlitiyo yekubona lo msebenzi waNkulunkulu uqhubeka. Kube melula itolo sitha siyenge labanengi njengoba sayenga Judas. Samshiya alihlazo. Nalamuhla sitha sifuna indlela yekuyenga umhlaba. Uma besingakhola nje kuthola indlela yekuthi sivale naleli bandla kuze kuthi ngoba nguleli bandla kuphela lenemandla ekubhekana naSathane. Ngiyakuchallenge ke mntwana sekhaya kuthi thatha lowo mqondo ngumsebenzi waNkulunkulu lohlose kusindzisa umuntu emhlabeni. Bafunzi badibana nato timo lesidibana nato lamuhla. Bathi sikhethe kwentani, kulalela wena noma kulalela uNkulunkulu. Ngiyathandaza ukuthi inkosi siphe as a church indlebe yekuva, ngoba umsunguli welibandla nguNkulunkulu, commander welibandla nguKristu luqobo lakhe ligama leli final nakufika etindzabeni telibandla. Ngicela ukusida msatiyenga ucabange ukuthi ha mhlawumbe kutawuba ngcono kusasa, kutawuba ngcono. Ngicela ukukutshela ukuthi leti khathi atisho ukuthi kutawuba ngcono. Kungcono ulanze libhantshi lakho lebusotsha, ngoba wonke umuntu losindziswako ufakwa kulist yelisotsha lembuso wasezulwini, afakwe elistini yekuba mbasada lomele lizulu emhlabeni. Landza timbatfo takho, athi Paul hloma tonke tikhali takho takamoya. Kumelula sishumayela livangeli, kulukhuni sishumayela livangeli. Uthi Paul ashumayela sikhathi sivuma noma singavumi. Ngikhuluma lokho ebandleni laNkulunkulu, ngoba na ucabanga ukuthi sitowushumayela ngoba sekungcono, uyatilutha. Kutawuya ngekuba matima. Uthe Jesu uthi ikhathi matima buyede, kodwa maye kuye loletha kulingwa nekuhlushwa nekuwa ebandleni. Bekungcono ukhungelwe litshe entsanyeni yakhe aphonswe elwandle. Yingakho ngithi etindzabeni telibandla, etindzabeni of the church, dlalela kudze, ngoba banengi labazamile kuletha kumisa, kuvala, kufrustrate umsebenzi waNkulunkulu. Na ungabalanza bonke, balanze bonke, ungitshele ukuthi baphi lamuhla. uNkulunkulu mkhulu kakhulu, usebhizinisini lenkulu kakhulu. Ligama lenkosi alibonga. Lomunye we bantu labalwe nelibandla nguSaul of Tarsus. Waba nenhlanhla ke yena, athi Lord, wehla umbane ezulwini, wathi uNkulunkulu ngikunika ke nangumsebenzi ngoba sophendukile, hamba wende nangumsebenzi. Lenye indvodza yabamba James yamfaka ejele, yambulala, yabona ukuthi ha umhlaba uyajabula. Yabamba Petro, yakhohlwa ukuthi libandla alisilo lemuntu, libandla lelizulu. Ehle amandla sezulwini avula lelo jele, kwadzabuka insimbi tinketane, afikile umnikati welibandla. Wathi uhleli ngalenye ilanga ativa mkhulu, kwaqhamuka tibungu tamdla waphela, ngoba libandla lisimiso saNkulunkulu, asifunze kulihlonipha. Ligama lenkosi alibonga. Nawe bandla ngiyakhuleka enkosini ukuthi lo moya wekuhamba kancane, lo moya wekuqanza, lo moya wekusaba usuke. Sinebhizinisi lemqoka kakhulu leqhamuka emlonyeni waNkulunkulu lophilako. Ngiyati bazalwane ukuthi mhlawumbe hayi mhlawumbe konke vele kunemimoya leqhamuka iluthe loyo iluthe loyo, but thina siyati ukuthi tikhali tethu asilwi nenyama nengadi. Kuleyo mimoya ngicela kuletha nasikhumbuto, kuneligama leliphakanyisiwe, laphakanyiswa ngetulu kwawo onke amagama, ligama la Jesu Kristu waseNazaretha, lekulo onke amadola yakhothama, tilimi tivuma ukuthi Jesu uyinkosi. Ngaleso sizathu indvodzana yaNkulunkulu iyabonakala kubhubhisa imisebenzi yaSathane. Asizami kuwina ngoba Kristu wabhubhisa yonke imisebenzi yaSathane. Kwethu kuphakamisa leyo flag yekuwina. Ligama lenkosi alibonga. Egameni la Jesu Kristu lophilako nalome kuze kube phakadze, yonke imicabango, yonke imimoya, yonke imibuso, nako konke kwati lokusukumako kuphambane nenthando nelivi laNkulunkulu, ngeligama la Jesu Kristu waseNazaretha sithi wehluliwe, angeke uzophumelele. Injabhiso iseti kwakho, kodwa emandla lavusa Jesu kulabafile ayabusa, aletha kuphila nelushintsho kulomhlaba, insindziso nekuphulukiswa, egameni la Jesu Kristu waseNazaretha. Sikunika ludumo Nkosi manje naphakade. Amen. Bazalwane, siphila etikhatsini leti ngekuhamba kwesikhathi ugcine utijwayele, kodwa tikhathi timatima, awukacabangi. Silapha nje si ya fake tifonyo tikhathi leti lengifisa ukuthi inkosi ngamoya wayo longcwele isivuse, njengoba make Mabunza bekasikhumbuta lamhla, isivuse singabanjwa buthongo, isivuse singakhohlwa, ngoba Jesu ukhulume kaningi kuthi ngidawufa ngivuke, ngidawufa ngivuke. Bakhohlwa, babanjwa buthongo, noma lelo langa selifikile bakhohlwa ukuthi uthele. Inkosi ayisiside ngoba ikhulumile ngaleti khathi. Singakhohlwa abazalwane, singahambi njengebantu balelive lesihamba sethemba ukuthi hawu sitathi sijika likole kutabangcono, sitathi sijika likole kutabangcono. Mina ngicela ukuthi wena brace up njengelisotsha lakamoya kuleti khathi leti. Impilo yakho itholakala kuKristu. Na una Jesu nekuphila, kude sizathe kwesaba, kude sizathe kwesaba noma ngabe yini, noma ngabe kufa, ngoba Jesu ukhulumile wathi lokholwa ngimi. Hayi, utawuphila. Umkhokheli uyalicedzela, lokholwa ngimi noma ngafa tawuvuka. Wase uthi ke lokholwa ngimi ke so wendlulile kufeni, kufa kungale, so ungesheya. Ligama lenkosi alibonga. Kude ezathe kwesaba bazalwane, akusiso sikhathi kwesaba, kodwa yini into lesingayenda lengicela ukukuchallenge kuyo lamuhla? And futhi ngiyafisa ukuthi ingqondo yakho itilungiselele Ingagadzi ukuthi asithandaze ukuthi into tibe ngcono. Kodwa asigadze ukuthi kungenteka into tingabi ngcono. So kumele sitilungiselele sithathe lesitendi manje kuthi tinto tiyavuma noma tivumi tiba ngcono noma atibi ngcono sitendi sethu nasi. One thing we can do, naku nje lesingakwenta lengicela ukuchallenge kuko lamhla, singamethemba uNkulunkulu. Singamethemba uNkulunkulu. Ngicela ukuchallenge kuloko ukuthi noma ngabe simo sitheni, noma ngabe unushayeke njani, but ngicela uvuse ulanze uthinthithe lithemba lakho ulibeke kuNkulunkulu. Kude ingxenye la singabeka khona lithemba abazalwane ngaphandle kwaNkulunkulu, ikakhulu etikhathini letinje. Kumele sitifundzise ukuthi hayi mina Nkosi ngethembe wena. Hayi ungavumi futhi kuphila linye lisuku udown. Ungavumi. Ngani? Ngoba lithemba lami ngibeke uNkulunkulu. Noma simo singaba njani, lo nkulunkulu lengomkhonta ngomkhulu kakhulu. Livesi ingceko lesi leligqizelele etinhlitiyweni tethu kulomnyaka ngunalivesi lelithi for God is able to do exceedingly abundantly above, ngoba uNkulunkulu unemandla ekwenta ngetulu kwako konke lesikucabangako nalesikuthandazelako. Singamethemba uNkulunkulu bazalwane tikhathi letinje. Singene kuto siyaphuma kuto, noma singene kuto singena kuletinye, impilo yethu ayifanane ngoba sibeke lithemba lethu kuNkulunkulu. Tikhathi tivuma, tikhathi tingavumi, lithemba lethu silibeke kuNkulunkulu. Ngicela ukukuchallenge kuloko ukuthi ungamethemba uNkulunkulu. Ungamethemba uNkulunkulu noma ungilomunye loshayeke kakhulu, imisebenzi namabhizinisi kuvaliwe, kodwa beka lithemba lakho kuNkulunkulu. You can trust God. Ungamethemba uNkulunkulu number 1 kuthi angakuvikela, he can protect you. Angakuvikela futhi angakwephula. Ukwendile kanengi uNkulunkulu. Uphule Israel ebugqilini le naye besakhohliwe ukuthi angakaphume. Wathi uyaqhamuka sitha nempi yaso ngemzuzu nje yemuka nemali. Ngilo uNkulunkulu wakho loyo. Nasalwela wena. Ungamethemba uNkulunkulu ukuthi nawe angakulwela. Angakuvikela, angakwephula. Ungalibeka lithemba lakho kuNkulunkulu. Tihlabelelo 121 kusuka kuverse number 1. Ngiphakamisela emehlo ami etintsabeni, lusito lwami luyawuqhamuka kuphi? Lusito lwami luqhamuka kuSimakadze lowenda lizulu nemhlaba. Angeke avume kuthi lunyawo lwakho lushelele, lowo longumlondoloti wakho aketeli ngempela, lowo longumlondoloti kaIsrayeli aketeli akalali. Simakadze ngumlondoloti wakho, ungumthundi wakho esandleni sakho sekudla. Lilanga lingeke libhadlise likubhadlise emini, nenyanga ebusuku. Simakadze uyakukuvikela kuko konke lokubi. Simakadze uyakukuvikela kuko konke lokubi. Simakadze uyakukuvikela kuko konke lokubi. Singamethemba uNkulunkulu. Simakadze uyakuvikela kuko konke lokubi, alondolote impilo yakho. Simakadze uyawulondolota kuphuma kwakho nekungena kwakho kusukela manje kuze bephakade. Amen. Ungamethemba uNkulunkulu. You can trust God kuthi angasiphula, angasivikela. Ungamethemba futhi uNkulunkulu kuthi angakusebenzisa etikhathini letinje. Siyamethemba uNkulunkulu ukuthi asivikela, siyamethemba ukuthi utasiphula, futhi singamethemba ukuthi angasisebenzisa. Umsebenzi wasezulwini uNkulunkulu ukhethe kusebenza ngawe nami kuletha kuphila. Nensindziso kulomhlaba. Singamethemba ukuthi uNkulunkulu angakusebenzisa. Vuka ekuseni nje wathi uthi uyathi uNkulunkulu lamhla phela kungenteka ngisebenzise. Amen. Amen. Uphakamise emehlo ufuna lithuba lokuthi uNkulunkulu angangisebenzisa. Noma ngabe ngubani noma ngabe uqhamuka kuphi uNkulunkulu angakusebenzisa. Lo mfana lo umfana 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 abephethe tinkwa takhe letingu aha ngisho njalo nje ngalandelwa ngumfundisi nami ngangihle ngidideka ukuthi tinkho leti ngithule timfishi leti timfishi tinkho wathi ubonaka nayo ifomula imelula umshibo nelipalishi ngulo kunene sekube melula nje kubona ukuthi tinkwa tatingu-5 timfishi tatingu-2 uNkulunkulu wasebenzisa lo mfana lona wenta ummangaliso lo wenta labanengi bakholwe nguJesu. Ligama lenkosi alibonga. Kunemfana futhi lowasetshenziswa uNkulunkulu baplane kubulala Pawula. Weva umfana waletha ligama kuPawula lafika eh kulabakhulu. Waphepha Pawula kanjani? uNkulunkulu asebenzise lo mfana. Nikayinama zwa. uNkulunkulu angakusebenzisa. Singamethemba ukuthi angasebenzisa kuletikhathi. Ligama lenkosi alibonga. Hayi noma kushisa abazalwane, noma kumadima, noma kunjani nje, kodwa uNkulunkulu angakusebenzisa alethe inguquko kulomhlaba lesiphila kuwo. Amen. Kunendvodza eh leyatiwa kwemhlabeni Dr. Paul Yonggi Cho. Le ndvodza le uNkulunkulu ayisebenzise kwakha libandla layo lingetulu kwelimiliyoni angilathi lamuhla over a million in his church but buka ukuthi kwentekani uNkulunkulu wasebenzisa intombazana iphuma esikolweni kuthi ihambe inqonqothe endlini agula lele yafike yaletha lithemba ukuthi Jesu angasiguqula lesimo sakho. Intombazane lanza yampha iBhayibheli yamnika iBhayibheli uthi bekafunza leli Bhayibheli afunza leli Bhayibheli kwathi ngalinye ilanga wathi hayi ngoba ngoba sengithandaze kakhulu kulaba boNkulunkulu labanye noma bekunguBuddha ngisakhumbula ukuthi lo Nkulunkulu wakhe bekayini wathi ake mane uvele wena uNkulunkulu nabo ukhona bam wasindziswa ngemandla alelivi bekalifunza lelalethwa yintombatana empilweni yakhe. uNkulunkulu angakusebenzisa. Ligama lenkosi alibonga. Kunendvodza bathi ngi-DL Moody World War II. Le ndvodza beyivakashele emasotsha lalimele lemphini kube kukhala tinganono ngala nangala ivakashela lamasotsha lawa lashayekile le labazaba kwa-treat kuthiwa lo makwalomunye umfana lobekalisotsha wafika bamkhomba nje umbhedze ukuthi bekalapha umfana sohambile nakabanjwa eh eh ngilolusizi wathi DL Moody make khululeke uhambe agcwele smile ngoba udibane na Jesu angakahambi. Ligama lenkosi alibonga. Asikholwe ukuthi uNkulunkulu angasisebenzisa bazalwane silethe lushintsho noma simo sinje noma kugijinywa uNkulunkulu angasisebenzisa. Ligama lenkosi alibonga. Kwegcina ngicela sikholwe sibeke lithemba lethu kuNkulunkulu ngekuthi uNkulunkulu uyatigcina tethembiso. We can trust God ngoba uyatigcina tethembiso. Timbili lengicela kutendlulisa kuwe lamhla lengelusuku ngelusuku asivuke sithi buka sithi gadza. Uthe uNkulunkulu kuHabakkuk njengoba emandi agcwele lwandle kanjalo lwati lebuhle baNkulunkulu kuyogcwala umhlaba. Amen. Noma kuphakama lwati lweCovid kuphakama lwati lwani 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 sigatsile uNkulunkulu logcina tethembiso lwati lwebuhle baNkulunkulu kuyawugcwala umhlaba njengemanti agcwale elwandle. Ligama lenkosi alibongwe. Kwegcina uNkulunkulu uyatigcina tethembiso, singamthemba. Uthite ingcebo yalababi iyawuthola indlela ifike etandleni talabalungile. Siyamethemba uNkulunkulu, amen. Sihamba siyacalata, sifuna kona kubona uNkulunkulu agcina tethembiso, ngoba uNkulunkulu ategcina. Singamethemba bazalwane ukuthi kuyawugqwala kwati betindzaba letimnandzi emhlabeni angakabuyi Jesu. Lamandla emnotho ayawufika etandleni takho, ngoba azafika etandleni takho uyati wena ukuthi utawenta njani. Afike etandleni takho sophilile makhelwane, amen. So nempuphu makhelwane, amen. And ngiyacela bazalwane ukuthi singamele kuze kufike leli miliyoni. La ukhona khona nje, practice ukuthi uyathi kukhona tinto letitako, nakukhona lokudlako hlephula, uhlephulele nangu yalomunye, uve umkhumbuta ukuthi hey, hana kuna Jesu lophilako, kuyaphilwa la kuJesu. Ligama lenkosi alibonga. Ngicela ukuthi ke etikhathi letinje sethemba uNkulunkulu ukuthi kutawuhamba kube ngcono, but ngicela silungisele, sitilungisele, sibe sitilungisele ukuthi tikhathi tiba ngcono noma cha. Singamethemba uNkulunkulu, singamethemba uNkulunkulu etikhathini letimatima. Singamethemba uNkulunkulu ukuthi angasisebenzisa, angasivikela, nekuthi utatigcina tethembiso. Babe, siyabonga egameni la Jesu kusipha lesithuba sekuhlala phasi sive livi lakho. Ngiyathandaza ngamoya wakho longcwele, yenda tinhlitiyo tethu tive kangcono, tisukume kwenta lelivi lolukhulumako etimpilweni tetfu. Nangabe khona lamhla lowatiko ukuthi akalungelani naNkulunkulu, ngicela kusho kuwe ukuthi uthi uNkulunkulu akakutholi unelicala ngenxa yekuthi licala lakho walethwesa Jesu. Wonke lovuma Jesu ukuthi abe inkosi nemsindiso wempilo yakhe umukela kuthula nekuthethelelwa kwato tonke tono takhe. Nangabe ukhona lamhla, ngicela uphakamise isandla sakho nje bese uyasehlisa, uthi, "Nkosi, lamhla ngiyemukela kuthethelelwa kwato tonke tono tami." Inkosi yethembekile, singayethemba kususa lonke liqala letono tethu. Cela uphakamise isandla la ukhona khona bese uyasehlisa. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Ngicela uphinde uphakamise ngikubone bese uyasehlisa ke. God bless you, young man. God bless you, sisi. Nawe, nawe, nawe. Ngicela ukuthandaza lo mthandazo, sithandaze kanye kanye. Ngicela sonke sithandaze kanye nabo ke bazalwane as we make this decision. Babe, ngiyabonga umusa wakho neluthando lwakho empilweni yami. Lamhla ngiyavuma ukuthi Jesu uyinkosi. Ngiyavuma ukuthi Jesu abuse impilo yami. Ngiyakholwa enhlitiyweni yami uNkulunkulu wamvusa Jesu kulabafile. Ngiyamukela kuthethelelwa kwato tonke tono tami egameni la Jesu Kristu Nkosi. Amen, amen, amen. Hallelujah.